Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünün konusu Tesla Wallbox için yaptıracağım demir stand. Biraz tadım kaçık tabii ya. Aslında gün çok güzel başlamıştı ama işte az önce ev sahibinden bir mail aldım. Aslında taktik belli. İşte bizi evden çıkartıp fahiş fiyatlara başkasına vermek. Hepimizin, birçok kişinin yaşadığı problemleri. Tabii Tesla sahibi olsak da biz de yaşıyoruz. Maalesef bundan kaçış yok. Ülke böyle. Neyse çok da tabii demoralize olmamak lazım. Biz önümüze bakalım. Ama tabii ayıp, insanın zoruna gidiyor. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şimdi demirciye gidiyorum. Taner Usta'ya. Sizlere daha önce bahsetmiştim sanırım. Tesla'nın kendi orijinal standına çok yakın bir stand yapacağız. Günün sonunda Tesla o standa 15-20 bin liraya yakın para istiyor. Biz bunu 1500-2000 liraya halledeceğiz. Tabii yani Türkiye'de iş yapmak Tesla için de kolay değil. Tamam, arabanın sağını solunu açmak normalden zor olabilir ama böyle tabiri caizse sarf malzemeleri böyle fahiş fiyatlara satmak yok Tesla için, kusura bakma. Tamam, şimdi ben Taner Usta'nın oraya geldiğimde videoya devam edeceğim. Bu sırada siz de bunu beklerken like atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Evet, Taner Usta'nın oraya gelmek üzereyiz. İşte Taner Usta'dayız. Şu görmüş olduğunuz bizim profil. Şimdi bunu keseceğiz, yapacağız. Selamünaleyküm Taner Usta. Ayak hazır mı? Ayak hazır. Çok şükür. Vallahi eline sağlık. Biz şimdi bunun deliklerini deleceğiz değil mi? Evet, bir delikleri hazır. Ancak başka bir şey kalmadı. Tamam, ben yanımda şeyi getirdim zaten, o kağıdı. Hatta bütün ürünü getirdim. Üstünde görürüz, bakarız. Okey. Evet, demir bu. Şuraya nereye delik açacak onu çekmiş, yazmış. Yine şuraya bir kapak yapıyoruz. Bir tane de aşağı delik açıyoruz. Böylece içeriden kabloyu geçirebileceğiz. Evet, Taner Usta ile konuştuk. Aleti nerelerden deleceğini anlattım. Görüntüleri paylaşırım şimdi size arkadaşlar. Tabii sonuçta mahallemizin esnafı elinden geldiği kadar güzel yapıyor ama böyle bir sanayi tarzı demir işçiliği beklemiyoruz. Ama ona rağmen şu an için gayet istediğim gibi bir şey olacak. O delikleri nasıl plastikle kapatırım onu düşünüyorum. Kesin vardır da yani bu rekor dediğimiz şeyler var. Panolara falan takılıyor. Öyle bir şeyler bulabilirsem bir de oralara rekor takıp kabloyu direkt onun içinden geçirmeyi niyetliyim ama bakalım, olmadı onu ben sonradan da bir şekilde gerekirse o rekoru keser, üstüne yapar. Biraz silikonla hallederim. Şimdi eve geçiyorum. Diğer malzemelere bakacağım. Akşama hazır olacakmış. Muhtemelen boyası falan da bitmiş olur. Son halini videonun ilerleyen saniyelerinde sizlerle paylaşmış olacağım. Hatta diğer taraftan da bütün malzemeleri sizlerle paylaşacağım. En azından bir stand ve bir şarj ünitesi yaparken nelere ihtiyacınız olduğunu 3 aşağı 5 yukarı kafanızda şekil edilmesi için sizlere göstermiş olacağım. Hadi bakalım, şimdi ben biraz da onlara bakayım. Titreştirmeli bir şey olsa iyi olacak da. O yok işte. Bir de mıcırlı ya. Evet arkadaşlar, mikrofonu unuttum ama Taner Usta'dan haber geldi. Şimdi gidiyorum standını almaya. Bakalım nasıl bir şey olmuş, çok merak ediyorum. Yani kafamdakinin yarısı kadar bile olsa hem işimi görecek hem de gözüme hitap edecek bir şey yapmış olacak. Bakalım ne çıkacak. Ve standımız geldi. Şimdi şuradan şöyle bir göstereyim. Şuradan kablo çıkacak. Arkasını göstereyim size. Arkasında şöyle bir delik var. Bunun kapağı da var tabii ki. Usta rahat çalışsın diye. Bir de şuradan bir tane deliğimiz var. Ana kabloyu sokarız diye. Hatta öyle ki zeytinyağı bidonlarının uçlarında plastik bir kapak olur. O kapaklar bunlara cuk oturuyor. Böylece hani su girer girmez hikayesini de çözmüş oluyorum.
Birazdan diğer malzemeleri de göstereceğim. Evet arkadaşlar, Wall Connector kurulumunun sonuna geldik. Elektriği şu hattan aldık. Videonun sonuna doğru da söyledim. Maalesef ben yanlış ölçmüşüm. 3 metre kadar eksiğim vardı. Cevdet Usta da sağ olsun işte bir çözüm buldu. Şöyle araya bir ek yaptık. Sonra bunu böyle göze batmayacak şekilde yukarıdan dolaştırdık. Ve ara kutumuza getirdik. Onu size göstereyim şöyle. Hoppa. Şimdi ara kutumuz bu. Burada bir tane 32'lik, bir tane de 25'lik Schneider marka sigortamız var. Bir tane de kaçak akım rölemiz var. Bir tane de ne olur ne olmaz diye üçlü priz koyduk. Buradan 32'liye giriyor. Oradan kaçak akıma giriyor. Kaçak akımdan da 25'liye gidip şöyle aşağıdan gidiyor. Şurasını ben toprağın altına gömeceğim. Ondan sonra buradan kenardan bunu çıkardık, gizledik. Gizleye böyle konektörün arkasına kadar getirdik. Bu arada Tesla'm geldi tabii. Ben bu videoyu ilk çekmeye başladığımda Tesla yoktu. Ondan sonra da Wall konektöre bağladık. Hatta şöyle göstereyim. Dediğim gibi altından girdi. Şurada rahat çalışabilmemiz için bir alan yapmıştık. Buraya da bağladık. Bence çok estetik oldu. Ara ara bu demir boyanabilir. Kabloyu bilerek çok dar yapmıyorum. 7 metre kablo var. Arabayı kenara koyduğumda gayet işe yarıyor. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım biraz da olsa bilgilendirici olmuştur. Kısa tutmaya çalıştım. Bazı bölümleri atlamak durumunda kaldım. Çünkü kablo olmadığı için ben gidip gelirken o sırada usta işlerine devam etti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like'ınızı alırım. Kanalı takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda arabayı nasıl aldığımı anlatacağım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.